Nyang keudua, bila ka teucantum, ka teuseubut, ka geupanggé-panggé lé Abuya nan tanyoe lam dada gobnyan, lam asoe até gobnyan, nyang keudua geutanyoe hana meudapat lé, yaitu meuteumé azeub kubu. Nyan nyang keudua. Meurumpok deungon sikratul maut. Makna sikratul maut nyoe hana payah watée maté. Nyan nyang peureulée peugah. Mudah-mudahan deungon doa Abuya, deungon doa mursyid geutanyoe, murabbi geutanyoe, jika geutanyoe tibanya sikratul maut deungon limpahan Abuya, insya Allah, mudah-mudahan geutanyoe meudapat mengucapkan yaitu kalimah la ilaha illallah. Ma meunyoe ka tateumé ucapkan kalimah la ilaha illallah watée titik teurakhir ayah umi, nafah teurakhir tanyoe, geutanyoe hana hisab. Bulat-bulat tanyoe dalam syuruga. Mana lom na payah maté? Hana? Hana lé. Nyoe salah saboh ilée. Jika nan tanyoe kana dalam dada Abuya, kana dalam dada mursyid geutanyoe, murabbi geutanyoe, geutanyoe jiôh nyan hana meurumpok deungon sikratul maut. Watée geulumbang tujoh geutanyoe, insya Allah geutanyoe teubiet nyawöng tanyoe deungon kalimah la ilaha illallah. Pertama. Nyang keudua, bila ka teucantum, ka teuseubut, ka geupanggé-panggé lé Abuya nan tanyoe lam dada gobnyan, lam asoe até gobnyan, nyang keudua geutanyoe hana meudapat lé, yaitu meuteumé azeub kubu. Nyan nyang keudua. Nyan tingkat nan mantong kana lam dada Abuya. Insya Allah, azeub kubu hana meurumpok deungon geutanyoe. Nah, nyan nyang keudua, cara singkat lôn tuan peugah karena mengingat watée. Nyang terakhir, nyang ketiga. Bapak, Ibu, ayah, umi, adék-adék lôn bandum, cuco-cuco lôn bandum nyang hadir malam nyoe. Iban acara mita lagée uroe nyoe, mita cara uroe nyoe, mita ilah daya, nan tanyoe beuna lam dada Abuya. Maka, meunyoe kana nan tanyoe lam dada Abuya, nyang terakhir adalah berjalan di ateueh titi sirat teungoh nyan geutanyoe cepat ban kilat menyambar. Bahasa jih tapeugah hana meuteumé ék titi nyan, hana peureulée. Walaupun na titi nyan, tapi hana bak tanyoe lewat geutanyoe. Dengan sebab na nan tanyoe dalam dada wali-wali Allah, yaitu lam dada Abuya geupeugah uroe nyoe. Ha, meunanlah, beuyakin dan hakul yakin geutanyoe. Insya Allah, lhée boh peukara nyan akan geumudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, kembali bunoe. Nah, barang siapa ingin bertemu dengan ulama, maka barang siapa yang ingin bertemu dengan wali Allah, maka bertemulah pertama sekali dengan wali-wali yang telah diangkat olehnya. Barang siapa yang menginginkan bertemu dengan Rasulullah, maka bertemulah dengan wali Allah. Barang siapa ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertemulah dulu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma uroe nyoe, nyoe keumeung meurumpok ngon Abuya, ya, peutroe droe bak wali droe maséng-maséng. Karena wali ka lheueh geuangkat lé Abuya bandum, ban seluruh, ban sigom donya nyoe kana wali, kana khalifah, kana gubunur geuangkat lé Abuya. Maka lewat wali-wali droe maséng-maséng, insya Allah berjalanlah kepada wali-wali. geuba keu geutanyoe bak Abuya, Abuya geuba geutanyoe bak Rasulullah, Rasulullah nyoe peusampoe geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dalam hadis nyang laén, bacut tuan-tuan peugah, barang siapa yang mencintai ulama sama dengan mencintai Rasul Allah. Barang siapa yang mencintai Rasulullah sama dengan telah mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, mohon maaf, Abon. Nah, inilah yang dapat kami sampaikan pada malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan bermanfaatlah bagi pribadi lôn tuan, insya Allah untuk adik-adik lôn tuan bandum yang hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Pakon lôn tuan peugah untuk adik-adik lôn tuan, karena yang patut jih nyoe lôn tuan, yang mampu lôn tuan arahkan sampaikan, nyoe keuh adik-adik lôn tuan yang di baroh daripada lôn tuan. Nyoe keuh kon keuh kepada gurée-gurée lôn dan kon keuh kepada aduen-aduen lôn tuan. Insya Allah, mudah-mudahan Bapak Ibu yang mulia, kamoe mohon sigoe teuk, pertama bak Abon dan masyarakat yang hadir malam, insya Allah, mudah-mudahan lagée geusingkée lé wali bacut bunoe. Memang peue nyang geuba lé Abuya nyoe na bacut-bacut sapat, tapi Abuya nyan hana geumaklum that nyan. Nah, pakon? Insya Allah malam nyoe saat kamoe jeuem poh 2 mungkin, jika Allah mengizinkan, dengan doa-doa Abuya, kamoe saat beurangkat mungkin poh untuk ikut dengan Abuya, padan lé wali kamoe beurangkat singoh beungoh u Aceh Singkil bersama-sama dengan mursyid kita, murabbi kita, memperjuangkan tauhid sufi ini di atas permukaan bumi ini. Bapak Ibu yang mulia, marilah sama-sama kita doakan kepada guru kita, murabbi kita, ya Allah, panjangkan umur guru kami, ya Allah. Sehatkan badan, ya Allah. Cepatkanlah cita-cita beliau, ya Allah. Ya Allah, selamatkan beliau dari gangguan orang-orang zalim, orang-orang jahat, orang-orang munafik. Ya Allah, bukakanlah hati-hati mereka yang belum memaham apa yang dibawa oleh murabbi kita, yaitu Abuya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Billah taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.